আর এই ডোমিনোস বাইক এখানে একটা রাখো। তা তামনি বাগে বাইক থানাও তো বোঝাকা তিনি তো মহালয়ান দিনো bui fungo lama himo abon bagayno miyawo sini district SP sar no meeting khaika meeting o sakaje tini fungo kuno karonei jani thana area o kuno abtoi accident ungyatai kahamke naikolna bagoi singo miyawo meeting o saka bini pore bosung je sini je subdivision je o sitonglai rongno saka staff je nangmani nahadihni singo sing je staff nangmani singno rika aboni bagayno sing tini phungwai siri chaitani simino ani oro je staff tongmani sing abono lama deploy khema pore sing nukjaka aro gobangma sarai rok helmet chara driving license chara bike awas khai gobangma phungfa chaloka aboni bagayno sing wansoka je borokno sing atkina nangnai atki angkangkai je kuno gotona angmano aboni bagayno sing je helmet kri dongno je borong document kri dongno sing atkewoi thanao dai tongkha sing tabok abono ulo boroni document ok sharing aijangnai nai jodino thik tongkhangkai sing borokno ulo sarokjanai 10 tani pore sing saroknai hini wansuk tongo abono tini sini mission aboni bagayno sing total tebo tongmani jerai dok khar thangbai kya romalia 13 ta bike apadoto sing atkewoi মান খাতিনি harangete kagos document kerse jangnai chalan document jara document kri rok MBA go sing borno fine khlainai ঠিক আছে।